Allo nagomba kuvuga ko kindi kintu abarundi na cyane twebwe dukunze muri diaspora usanga twirengagije mugabo kiri novuga kiri important gifisa akamaro ni ibintu bita extracurricular activity na cyane nk'amasport ku bana. Urabona nka weekend usanga nk'abana biwacu bari ku ma computer no ku ma telefone mugabo abazungu n'abandi kumbure ugasanga bari mu bindi bandi activity nka za sport. Sport en particulier ndayishima kubera irigisha ibintu vyinshi. Ikintu ca mbere na cyane ya sport de masse bakora bari hamwe irigisha camaraderie. Sinzi ko ntubiromarika je sindi mu anthropologue muganda zenda romarika ibintu abantu bagenda bakina sport nko mu Burundi warasanga ari abantu bari friendly canke umuntu mwakinanye sport nibuka wundi muhungu ni wegeze kunyandikira avuga ati jewe nakuranyibuka twahora duhaba kuri basket zinirwa ndamwihirwa naranyibutsa naca ndamwibuka justement kubera twahabanye twakinanye mwaca mugira iyo friendship donc harimo camaraderie friendship ubucuti buba créé iyo umuntu muri ko murakinana. Ikindi umuntu ariga. Hey, I'm talking on the phone. You see what I'm saying? Ikindi abana bariga ku gukora en groupe, gukora as a teamwork, no kuvuga ari gukina n'abandi akamenya ati jewe ngomba gupasira umupira wundi muntu kugira dutsinde jewe no tsinda no komegwa mashi mugabo ujya muntu ari kurya ruhane niwe afise probability nyinshi yo gukina yo gutsinda akamupasira umupira kinjiza jewe uno musi ninkina nabi nzoba ndetinze I will be letting down nzoba maramaje equipe yose agakora afise iyo esprit ya equipe. Bo ica gatatu bien sûr kibonekeza sport intrinsic value benshi ni umwana arayikunda kumva ryohewe no gukina n'abandi umva amakano kukunezerwa umwana agakora afise morale. Ikindi umwana agira sport bien sûr ubu hari problème ya obesity muri Occident kubera ibisukari turya no kuntu tuba twicaye hanyuma donc umva naga sport karimwo. Hanyuma nawe nyene nk'umuvyeyi urashobora kugira friendships. Ndibuka ko hari abagenzi benshi je nagenda toragura ku matera tugiye gukina mukamuhagararanya abana bari kwakina mugasheki amaboko amakuru amaki mukino ry'amana ni wowe wawe yego ya ugasanga nawe noneho waronse some friendships mwakuye kuri rya tere. Bon sinagiye kure ngo mvuge ko umwana ashaka kuzobikuramo career kuko sindabishigikiye cyane usanga sport biragoye kwikuramo career mugabo ntikibuza ko harimo abana ashaka kwikuramo career ariko ndashaka kuvuga ivyo binavuze camaraderie team sports kumenya gutsindwa ukemera utirimo ndatsindwa undi ndatsinda kuko that's life. Ico gihe birafasha ko abana bakora bazi real life problems yo gutsindwa no gutsindana. Voilà nico nashaka kubankuraje abana banyu mu barungike muri ivyo bintu s'il vous plaît.